Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Kempor maze asó de Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, onoráre ekkán mocuwara hísabe hotá hoitám mone hoó de, hálotor uore. Kukulingare de dóri felaiyé, onorá deikkó, fúinno. Kukulingare dóriyore ítar uore ekkán diyan kes no. Añár zana mozin beci dhoóñr dhoóñr hoókkan ítar uore kes laiggé. Buzónne? Toi ehón éçe uttú aró kessú mocuwara ditam nohó de mor báiyain. Kukulingaye nize baze ekrar goijjé de zero pointore íte maijjé. Kempor maze zedún zai-zulum goijjé, ín íte goijjé de, goráiye de, ín tar zuban ókkol asé. Ar dháwattu military-re Rohingyar fuain ókkol beiccé, Mog bagireyó Rohingyar fuain ókkol beiccé. Ín bekkín tar uore kes óiye. Hotá buzónne? Héçe maze aró Bangladecor maze asé de Rohingya refugee kempor maze háiddo wagaira dedde NGO, INGO, NGO, INGO hínor uore yó íte elzam lagaiyé. Hátta Bangladecor uore uddá elzam lagaiyé íte. Hás gorí hín tará dóijje de tará hín goríbo, hín honó añáttu hoó no forer Bangladecor mutalek yían. Hás gorí íte Kukulingaye zero pointor maze hámla goríyore zedún Rohingyar maa boinain mari felaiyé, tarálle muháteb. Ar refugee kempottú dóri dóriyore íte thiañ loi zin military-re beiccé, Mog bagire beiccé, ítarar maa baf, ítarar bái boinain, beçain mari felaiyé de beçain ókkol, ítarálle muháteb añí. Kukulinga zettót maze dórat foijjé, onoráttu, zarár fuain mari felaiyé, military de asé thiañ di besiyóre íte tuáñrar fuain refugee kempottú loi zai besiyóre mari felaiyé. Ítara bamma asó, yá egana guccí asó. Endilla fuaindor nam óite, boc óite, bammar nam óite, hon kempor, ítara atta pata bekkún loiyóre, onorá lesti goríyore, éçe zaré diya foré. Mani, yíanor tuáñra insáf só, kúla támmagar maze insáf só, OIC-r maze insáf do hás gorí. OIC-r héçe nomainda ókkol asé. Tuáñra bekkúne zero pointor maze zedún manúic íte mari felaiyé, ítarar egana guccí, bái berador, bamma táile, beçiyain táile, onorá hoiddé. Zeddúggun Rohingyar fuain e Kukulingaye military-re besi, ar de Mog bagire besi, ar kempor maze maijjé, ar zero pointor maze maijjé. Inor bamma zará asó, egana guccí zará asó, onorá zibá fua mari felaiyé, fua íbar nam, íbar boc, hon kempor, íbar bafor nam, maar nam. Iín bekkún lesti gorí onorá OIC-re zano. Ar héçe kempor maze bakaida hín zoma gorédde komiti asé. Onorá talac goillé lot faiba. Onorá hítare do. Onoráttu insáf saá foribó yíanor. Kukulingaye endilla endilla añárar fuain loi zaiyóre military-re beiccé, Mog bagire beiccé, kempor maze mari felaiyé, hás gorí zero pointor maze. Íte hámla goríyore añárar edún odún manúic nuksan goijjé. Añára egana guccí ókkol así, añára yíanor insáf sai. En goríyore onorá lesti gorí OIC óite kempor maze kúla támmagar nomainda ókkol aiyé. Héçe onorá ítarare zano hín. Mouka ibá loi. Táke íte alga ói no fare fán. Ar hítar fúañti zedún sáñt diyé, hín híte loibó, híte anaibó, hín loi tuáñrar loi taaluk nái. Hókumot asé, ítare zettót maze séñsa dibó, fúañti honnúa no accíl, íte ekrar goríbo. Buijjó né? Hín honó tuáñrattú ikká zana no foré. Zin tuáñrar fuain sáin mari felaiyé, beçaindor beçain mari felaiyé, Mog bagire besi ar de military besiyóre, zero pointor maze ondóra diyóre, onorár zin egana guccí mari felaiyé, inor onorá nam geram atta pata lekí, onorá OIC-r maze insáf do, kúla támmagar maze insáf do, ar háseton refugee kempor maze inore zoma gorédde komiti ókkol asé, onorá talac gorí lot faiba, onorá hítarare in lesti ókkol gosái do, táke íte alga ói no fare fán, íte goijjé de hosurir sáza íte fa fán. Yían óilde mottor fúttokkán aros fura Rohingya koumore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Ziyán hoór ki oktonor mutallek yían otó fúnor, ani lorai ibar Allah Allah asé, manúic ókkol dai zar goi, Allah hefazot goró Rohingya ókkolore. Yar baade arekkán hotá hoói diya, NUG Hawai hókumotor zibá de asé, duwal acíla asé, íbaye ekkán hotá nosiyot goijjé hoór diya, hátiyar dóijje de tonzim ókkolore. Tuáñra lorair kaida kanun zendilla asé, héndilla goró, zodi kanun híyanore cúbo goródde óile, tuáñra ziyán goríbolla sór, yíanore zoróttu mitai félai fán endilla óibo, héndilla no goijjó. Hotá yián dói tattú hoibár foroz kella, NUG há óiye hókumotor zette maze duwal accíl de sodor, íbattú hotá yián hámaká hoó foribó. Lekin hoór eçe hodún torika asé. Ei hotá hoóddin maner hozone? Sual uçí diye. Onorattú uçíbo sual yián. Duwal accíl aiyé, ziín nosiyót gorér hoór, iín maner de hátiyar dóijje de tonzimor bútore honnúa asé. Há, oinno oinno elakar hátiyar dóijje de tonzim ókkole manilé marit fare. Arkanor Moge, Mogor party manibó né? Yar age mainné né? Ehón maner né? Mumike manibó né? Hailla Rune Selmangor, mani Facebookor page or maze añárar Rune Selmang ki lekí onorare añí torjoma gorí dilam. Rohingya ókkolore zulum goitté goitté Mog bagi ókkole endilla zulum gorédde, mani ítarar hár zorurotor maze zetó dhoilla ham asé, buijjó né, nizor háic uddá loi, eddur óile buzótto. Mog bagi ókkolor zetó dhoilla ham asé, insane duniyar maze solibálla buliyóre zetó dhoilla torika ókkol asé, iín bekkún Rohingyar diyóre gorár maana. Edda hottú. Oddur uddá, nizor háic uddá Rohingyar maiyafuain loi ítara fura goré. Hotá buijjó né, hóbor faiyó de no ni? Tóile duwal accílar hotá maner né? Hotá buijjó né, sual óiye de yián. Ar zará hóbor iín hoór, onora tahkik gorí soón né? Añáttu oinno elakar hotá hoó no forer. Añárar Rohingyar zominor hotá hoó foredde. Zomin Arkanor hotá hoó foredde. Hás gorí Rohingya koum musolman de tolla. Buijjó né? Rohingya koumore e Mog iín, ba ziín Mog, Rohingyar bafdada dinna ducmon, híine Rohingyare rahám gorér né? Duwal accílar hotá ítara maner né? Sual óiye de yián. Te yiánor mutallek tuáñra hondin tuáñrar midiyattu hoiyé de asé, sai hoó sai. Moge endilla gorí zulum gorédde. Rune Selmange hóbor lekí ibáye interview maze de hoiyé de asé, añí fúinni. Hoilé hoi faribá. Añí honni mikká no zai. Rune Selmange ziín ibar, mani Facebook ot lekí, Twitter maze lekér, ibáye nize baze interview der, Mog bagi ókkole Rohingyare zulum gorédde yián. Añí nize fori hóbor maze onorare buzái di de asé. Ibáye mubacir aiyóre interview diyé de Rohingyare zulum gorédde Mog bagi yián fúinno onora. Rune Selmangor fisé házar házar Mog ókkol, Rune Selmangor hélaf ókkol Facebook ot lekáleki gorédde onora deikkó de óibo. Añí ibáre yiánor mutallek hóraf hoi no faijjum. Buijjó né? Uánolla añáttu gom no ladde, hókor jomator ibá sobur no gorédde yiánolla gom no ladde, bos. Ar noóile ibá zedún ham goré añí dekí de, wallahil azim. Rohingyalla beci bák betor de endilla ham ókkol gorér. Hókor hók hoi zar. Mog bagi zulum goré, ói, Mog bagi zulum goré hoi zar. Ar hon uggwá lidar hoiyé. Rohingyar midiya salaodde, midiya ola bái ain. Onorar midiyattu hondin hoiyó? Mog bagi ókkole Rohingyare de asé hátiyar estemal goré fán estemal gorédde, guli estemal goré fán estemal gorédde. Yián onorar midiyattu hondin hoiyó? Dekó sai, duwal accíla hoi de yián kiyólla hoór? Duwal accíla de onora hoi faittá. Tui ziín nosiyót gorór hátiyar dóijje de tonzim ókkolore, tor nosiyót iín fúnor hone? Hás gorí Mog bagi ókkole fúnor né? Mog bagi ókkole fúnor né no fúnor, Mog bagi ki gorí, tui, tor ekkán hók asé. Tui NUG Hawai hókumotor zotó maze head, lidar, president, tomada, tottú hók mane. Tottú hók mane Mog bagi ókkole Arkan zominor maze Rohingyare ki gorér hoddé yián tottú hók mane yián tahkik gorí saibálla. Yián cek gorí, sizai gorí saibálla. Yián goijjó né? Yián tuáñra midiya hísabe, tuáñrattú hók no mane né, bazi ókkol tuáñra iín ki hoór? Mana goijjé de yián hoór. Hé, ziyán hoó forer, ziyán gorá forer, yián no gorór. Yián mana goijjé mane tuáñra ítara support goródde ri. Hé, ite bála manúic yián mana gorér. Tar mana fúne hozoner? Sual óiye de yián. Ítar mana maner hozone? Buijjó né? Mog bagi maner né? Mainné né? Muminke manibó né? Sual óiye de yián. Iín sual tuáñra gorí fariyóre goijjíla né? Te hoó sai. Fura Rohingya koum midiya iínoré sual goró. Tuáñrattú mone hoó de endilla hóbor no hoiyó. Rohingyar mutallek faida óde, Rohingyar zulum iín tiya gorí fare de endilla, mane, ni loiyóre hotá battara hoiyó. Buijjó né? Rohingyar aró zulum goríbolla rasta gorí no diyó. Fura Rohingya koume e midiya iínoré sual goró. Kukulinga ye BBC midiyar maze aiyóre zunna Borma zubanor maze interview diye, ibá onora download goríyore nizor nizor memory maze save gorí rakó. Zendilla yar age Kukulingar zuban ókkol onora save gorí rakkíla memoryt, héndilla ibáyó download goríyore onora memoryr maze rakó. Take age zaiyóre híin thaimor uore, októr uore de asé híin hamot aibó. Endilla uggwá okto aibó, document sobut híin dehá foribó. Óito fare, añárattú híin hamot aibó age zai, zará Arkanor zominor ador muhábbot rakó, báiyain, híinoré hoiyí de añí. Faille de asé, moré yó diyó. Download goríyore faille moré yó diyó. Kiyólla mui yar age no fúnom. Kiyólla endilla háin ókkolor hotá mui no fúnom. Kissú kissú fúinnon de ín loire andas gorí hoiyum de. Toi mui yó ekkán cúndor gorí fúni faram man, onora download goríyore, Kukulinga zuban íba BBC Mediattú download goríyore, onora nize yó memory mai rakíba, save gorí, more faile ekkán gorí diba. Mui yó ar motto fúni faram man. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.